Benvenuti in questo 975, torniamo con una bella coppola La felicità di Marche che perde sempre perché è un bidone Ma scusami un attimo, giovane Non lo sopporto più Per una volta che collaboriamo vai Allora, Fere, se hai sbagliato ti presto Allora, guarda che ogni volta le facciamo i giorni brava Non si fa Le donne non si picchierà nemmeno con un fiore Mi raccomando, Marco mi raccomando Io ti picchio con una spranga Manca, abbiamo evitato Stef, siamo in team, per favore Fere, è un team un po' particolare È un team di amici e amici Esatto Marcella è andato dritto a morto Beh, ragazzi, io d'altronde Poi mi dite la colpa che sono io Sì, tu sbagliarei le cose più fischi Le coppie sono problematiche per me, ok Allora, Fere, prendo il veicolo Prendi il paracadute Ti aspetto Come sei caduto? Ho visto Marco volare Eh, sì, sono volato Cos'hai preso come cosa? Vado a destra io, bro Penso di essere me stessa Vedi il paracadute? Vedo un fumo, non vedo niente Tu mi vedi? Anch'io non vedo che cavolo sei Io vedo il fumo e va avanti Eh, com'è nuovo Cos'è in bici? No, sono a piedi Raga, siamo a piedi noi Si vede l'ombra Che stiamo correndo Sali, sali Eh, sali Come? Rimani un po' No, ci sono, ci sono Sei sbagato Ok, sono me stessa Ok, vai, vai, corri Quindi non dimi che devi saltare con l'auto Che io so Aspetta un attimo Ma che fai? Ti, Marco, devi saltare su un po' di me Ti spacco la testa Eh, io mi compro una spranga Gara, gara Veloce, di Mark Levati Stacco Dai, effettivamente hai avvantaggiato Mark Che l'ho fatto? Vieni, vieni Ci sei? Non sale Vai Ho uno di vita Eh, non saliva, vai Ce la fai? No Mannaggia a te Mannaggia, dai, Marci A me non salta la cloud È un problema questo Eh Davvero? No, no, no Ma aiutate Devi fare copia con Mark o con me? Perché hai fatto andare Mark Steph, torna indietro Mamma, ragazzi Che teamwork Mamma mia, il teamwork No, ti vuole investire Mark Mamma mia Campione, devi scappare Steph, devi riaffreddere Spera prima l'ammazzo e poi ritorno Sì, ma non ha senso No, ragazzi Questo fa molto No Vai, Fede Veloce Fede Nel dettuccio Marco Ti metti bene, per favore Devi stare con l'auto di lato Marco Dai Scivola il personaggio Lo sai che fa schifo La fisica di sto gioco Che vuoi da me Ragazzi Stai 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 Vai ora Marci Marci Me l'ha dovuto far fare Marci Che ha capito come deve mettere il veicolo Vuoi litigare E tu non hai capito la ceppa Muoviti Non mi prenderai Vai Mamma mia Mi investi di Mark adesso ti giuro Le spranghe arrivano Vai Vado Vai Cosa è diventata una double cup Dai Steph Vuoi stare fermo Un attimo No No Ragazzi Io non lo so Salite entrambi Perché ha preso il veicolo Sto scemo No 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 Vai Pere Pronta No Io non voglio più giocarla con te Questa Non hai neanche capito come si fa Dai vieni Marco Così si fa Come lo fa Marci Sali qua Vai Pronta Bravissimo Dai L'abbiamo fatto Su Dai Bravi Bravi Grazie Marci Guardalo Guardalo Vabbè No andate avanti ragazzi Sì sì No Ci sono Ecco Vado a sinistra Vado a destra Vado a destra Vado a destra Steph non deciderci all'ultimo Per favore Scusami Però fare così sei un treno tu Eh lo vedo Sei un treno Un treno sveluto Vede sei un treno invisibile Io non ti vedo Ma che bug è Come fai a farlo alla ceca Retro Retro Ancora Forse è proprio il senso della cop Perché devi dire Steph no Sono ancora più al lato Ok ora va Quanto al lato sei? L'ho preso? Attaccato il tubo Sì mi stai portando Bravissimo Ecco così Perfetto Vai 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 più verso sinistra Ti prego Ti prego Non mi prendi No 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 Dietro Ti giuro Prendilo Ok vai Sì Sono esploso Ma l'ho preso Va bene Va bene Va bene Mannaggia Ok Silenzio raga Però qua Allora Mi stai spostando Allora Mi hai spostato meglio Moto auto Vai verso Tutto sinistra Bravissimo Io vado da sinistra No no attaccati Bravissimo Vai dritto Ok Mi stai portando un botto Marco sei un genio No Marco Ma sei un genio Però non ti vedo Riesce a tenere Eh però deve andare piano Ok Eh non so cosa c'è sotto Sono morto No Stef Non sai cosa c'è sotto È una discesona vero Ma è una rampa Ok Con calma Con calma Perché poi non si sa mai che serva dopo Bene ricordati Penso di essere una nonnetta di 85 anni Sì ma io lo so Quando si alza da una poltrona E fa oissa E io lo so E poi opla Io oissa e opla Li faccio tutti E poi No sta più Fere è troppo Non è controllabile Rallenta Ok L'ho preso Marco Questi giovani d'oggi Fere E poi dai 20 euro Uuu E prepari la lasagna Allora il problema è che le curse sono più Curvate Non so come Le caramelline e Rosanna Che buono Arriviamo ragazzi Rossana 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 Che buone Che mia nonna me le dava sempre Con calma Con calma Fere abbiamo fatto un miracolo Esatto E adesso Ora ti devi girare E devi fare un'inversione Andiamo piano piano Marco Piano piano andiamo Mamma mia E adesso io Ah Ok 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 Io vado a sinistra Marco Tu vai a destra Vai Io vai a destra Ecco sì Così sta Così Perfetto Perfetto Ma perché siete ancora lì raga Ma come hai fatto tu a salire È andato di retro Ma Steph Bisogna andare in retro Vado di moto Ma dove in retro Io non ci salivo Bravo Bravo Vieni qua Capito No Fere no Dai ci siamo aiutati tanto oggi raga Non mi sembra il caso No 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 Ok Ok L'accetto Non l'accetto Schifosi Maledetti Vai Raga Oltre Oltre Fere Sono su marci Fere ti devi togliere Facciamola Aspetta Steph Facciamola Non ci passo più ragazzi Su Tu sei pazzo È stato incredibile E io ci passo qui E io non te lo faccio fare Dai Vai dentro marcia Sei un problema vivente Tu sei un problema Sei un problema vivente Scarsolo Sei attento Calma Vai riparti Alma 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 Bravo Mamma mia ragazzi Davvero Ma tu coi camion Dai Vai Vai Ciao fai Mi hai messo storta All'ultima Fere Ci sta ribaltando la situazione Ragazzi Io lo Aspetta Io ti odio Ciao Vai io devo Ok Vai metti di dritto Ti aspetto L'aspetta L'aspetta Ciao Adesso mi levo Di marche Chiamarci primi ragazzi Mi sono incastrata Qui sotto Arrivo No No Sta Allora Sei deficiente Un po' più a destra Non ci passo Ma non va Torre indietro Rettro marcia Ci sono passato Dei volare No No Tu devi andare a sinistra Ok Un po' più indietro No Capito Non deve scendere Abbastanza Benissimo così No Marcia Tu devi andare a sinistra Ma dovevi andare sull'ala Io non prendo l'aereo Eh vai prendi l'auto Vai vai Vabbè Ma ti ricordi Vai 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 Ragazzi Stiamo spaccato tutto Ragazzi Ok Sto fermo Aspetta Aspetta Steph Steph se non sono al centro Non passo Vai Eh Fai ti devi gestire tu Sta roba è inguidabile Vedi che si è incastrata Lala Comunque fermo Tu mi devi mettere dall'altra parte Fermo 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 No ma ti devo mettere dopo Vedi che c'è il muro Ora devi andarci Aspetta Così Con calma Mettici due ore e mezzo Fai con calma Mannaggia Se cadi sei morta Tu sei morto Con sto aere che fa schifo Non lo so usare perché Sbaglia i tasti Sono scemo Sì Guarda usalo No abbiamo un aereo tutti e due adesso eh Ah Come avete un aereo Ah sì perché dovete volare fino a qua raga Ah ok Ti abbandono No io vado Ok Ma come si muove sta roba Eh Ah Ah Stef mamma mia Lasciamo stare Lascia stare Prenda l'auto a sinistra Che sarà la stessa auto no? Ok Ok Li rovino la vita Ti prego ti prego No bro No Eh ma non hai capito Mi prego Sì sì vai vai Adesso lo capiremo No non ho capito No ragazzi ma che è sta roba Marco sta Sempre in giro Vai Vai Ragazzi ma cosa c'è l'edificio eh No non hai capito Giù devi stare in retro Mar Tu devi scendere in retro Perché Non lo fa fare Se no si bugga No Non ho capito Mi sembra tutto il contrario Di andare in retro Sì È successo però Eh ma tu Eh no Devo Devo responare Non l'ho fatto No Pere non cadi Cadi Comunque se te loro facciamo a first strike Sì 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 Cioè siete veramente scarsi Ascolta Dove è pushato giù eh Mannaggia a voi ragazzi Ok No adesso dobbiamo passare prima noi come minimo No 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 Non l'avete capito Mi piazzo qua Togliti i marci Guarda Guarda Sparisci che siete scarsi Vai Pere Aspetta Mi fermi qui Capito Avremmo finito la gara dopo Tre minuti Guarda Andate a sistemarvi Vai vai Ed Non è un problema Vai vai Sì sì Vai Marco Stap Dai Vero fatta l'entromarcia Cosa vuoi Sì Vero mettenere dopo Ce l'abbiamo Ragazzi Però aspetta a finire Perché se no non possono finire loro Teno piano vai Non morire Uff Ho tenuto Ho tenuto Ho tenuto Prendi la moto Ok Vai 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 Ora vai Ora vai Nostro momento Eh sì Sto caduta Aspetta Era troppo veloce Sto infazzendo Sono lì davanti Guarda che erano fermi Lì L'avremmo fatto in due sentate Stativi Riesci a salire sopra Ci provo Mi lancio Sono più veloci loro No mi sei bagato No no Questa Tranquilli Ma hai visto? Tra 40 minuti Siamo ancora qua No Non so cosa hai visto tu Ma io ho raggiunto La barca Ero ferma Mi ha smazzato fuori No mi aspetto Cioè mi si è bagata Io ero ferma Avevo il joystick in mano Si è visto anche Quindi guarda Io ho visto qualcosa di strano Effettivamente Io ti vedo Ok Non puoi star lì Perché? Io ti vedo Ne staccionate Steph io ci sono Sono in un posto sicuro Protetta dalle ringhiere Quindi non posso cadere Vai Vai parlare No no Sì è giusto Vai parlare È la seconda di fila Ma aspetta Ma sbaglio O qualcuno diceva Che Marco è il più scarso Ma ha vinto oggi Aspetta Guardate Solo perché Steph Non capiva i tasti Dell'aereo No no Perché tu Scemmo Non capivi i tasti Dell'aereo Perché non lo so Di filare da joystick Allora Mannaggia a te Steph Quella parte che loro Che dicevano è difficile Tre tentativi L'abbiamo fatta Avremmo vinto noi Erano degli scarsi infatti Guarda che male giocato Guardalo Guardalo Mamma mia Marci Basta non voglio più fare No ragazzi Basta Finite Ciao Ciao Ehi